Meningkatkan perekonomian Kota Batam adalah salah satunya memajukan industri galangan kapal. 10 tahun yang lalu, Batam terkenal dengan industri galangan kapal yang begitu hebat, sehingga menciptakan lapangan pekerjaan yang cukup banyak. Sehingga ekonomi Batam saat itu naik dan maju sekali. Tapi sekarang ini kita lihat bahwa industri perkapalan masih belum tersentuh oleh pemerintah bagaimana menciptakan kembalinya kejayaan industri perkapalan. Dengan kembalinya kejayaan industri perkapalan, visi misi saya adalah menciptakan lapangan pekerjaan yang sebanyak-banyaknya. Itulah visi misi saya Haris Lambei, calon pemimpin Kota Batam 2020.